Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uyazikhaba izityholo zokuba ukunqunyanyiswa kocimicimi wombane kusetyenziselwa ukuzikhela amanqaku phambi konyulo lukazwelonke. I-Standard Bank imentla isithi iza kuzithethelela kwisimangalo esifakwe ngumxhamli wesibonelelo sengxowa-mali yamaxhoba engozi zendlela i-RAF. Kwezemidlalo, i-Golden Arrows ingenile kuluhlu lwamaqela okuqala 8 kwi-DStv Premiership. Molweni emakhaya, Khongozela Novimba sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa we-ANC uthi ukupheliswa kocimicimi wombane akwenzelwa ngokuzikhela amanqaku ezopolitiko ngaphambi konyulo kuzwelonke. Sekuqenqeleka inyanga bembeli lizwe bengasacinyela umbane ngenjongo yokuwonga. Kwiintsuku ezingaphezulwana kwenyanga bembeli belizwe baza kuvotela indlowiso mthetho kuzwelonke nakumaphondo. AbemboMzantsi Afrika banqanela isisombululo kwingxaki yombane namanzi kwiingingqi ezifana nakwaXimba kwiphondo laKwaZulu-Natal. Siyabuya nengxelo epheleleyo. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen ithi besinokuqhuba kakuhle kakhulu isixeko saseKuruleni ukuba besinokulawulwa ngendlela efanelekileyo. OkaSteenhuisen ukuthethe okungethuba eqhuba iphulo lokugaya inkxaso kwiziko lasekuhlaleni eSprings kwiMpumalanga phezulu. Isixeko saseKuruleni oko sisematheni emva kokuba ulawulo lwesisixeko lube phantsi kobambiswano lwe-ANC ne-EFF. Abanye abahlali kwiMpumalanga bathi badanile kungabikho kophuhliso kulo masipala uMbaxa. There's no service delivery. Where we come from, Gelukdal, our people are paying rates and taxes. And there's no service. Like now, we are doing the cleanups ourselves. We're not waiting on the government to do stuff for us. OkaSteenhuisen utyhola ulawulo lwe-ANC ne-EFF ngale meko. There's not a single aspect of life in this city that has been spared from the feeding frenzy that has been unleashed by the Doomsday Coalition coming to power here. Lenkokheli ye-DA kwaphawule ukuba esi sixeko singaqhuba kakuhle kakhulu ukuba singalawulwa ngokufanelekileyo. Instead of being known as the industrial heartland of South Africa, Ekurhuleni today has come to symbolize something much more sinister. Nanjengoko kukhuphiswano lumandla kwiphondo laseGauteng, iqela le-DA linethemba lokuba liqulela igangatho ukuqinisekisa impumelelo kunyulo kweli phondo. ANC lithathe iphulo layo lokugaya inkxaso phambi konyulo luzayo yalisa kwilokishi Motherwell kumasipala uMbaxa Nelson Mandela Bay kule mpelaveki. Ulwaphulo mthetho kuquka ukunqongophala kwezindlu yona mingeni sematheni kuluntu lalo mmandla. Umbutho we-ANC uhlangene nabahlali. Lo mbutho ulawulayo ufuna ukwazi ukuba yeyiphi na imiba engundoqo kulo mmandla. We've done the assessment of rectification in Eastern Cape, particularly in Nelson Mandela Bay, majorly around Motherwell, Soweto area and Old Khayelitsha area. You'll find that we've got old houses and majority of the people who stay there are senior citizens. Ulwaphulo mthetho kunye nezempilo ngeyona miba abafuna inikwe ingqwalasela. I-crime inintsi kakhulu apha. Ebusuku, emini, usendlini awukhuselekanga. Sezona zona zingumqoko besinocela urhulumente wethu asincedise kuzo. Clinics zethu zi-understaffed nje, ziyaqhekezwa. Ziqhekezwa njena akho mpendulo sizifumanayo. Abazali bajike ezikliniki. I-ANC ithi imazisile umphathiswa wamapolisa uBheki Cele malunga nemeko yolwaphulo mthetho kulo masipala uMbaxa. We have reached out to Minister Cele. He's committed to coming in the few weeks. I won't say the day because we want to do surprise raids. Iphulo le-ANC kulo masipala uMbaxa liza kuqubunjelwa ngecawe. Kwiindaba ze-SABC ndingunandipha Platyi eGqeberha.
Inkokheli ye-NFP umnumzana Ivan Barnes wondlala izicwangciso athi zingundoqo ezili-15 ngethuba ethi thaca umqulu wezithembiso weqela Lundi KwaZulu-Natal. Ukwaxelela abaxhasi beliqela kuba lenza umqelo obonakalayo ukuhlaziya amasebe walo nokuzisa ubumbano ngaphakathi embuthweni. Masamkele intatheli yelijelo uSimphiwe Makhanye esiphathela le ngxelo. Njengoba ke ubona mbukeli ngemuva kwami ke izinkumbi zalaba abeseka ke iqembu bebephume ngobuningi ukuzozwela ke mathupha ukuthi ke ikuphi umholi weqembu umnumzana Ivan Barnes azokwethula njengalokhu ke iqembu lizongenela ke ukhetho likazolonke ukuzwa kepha ke kabanzi ngokuthi ke umsebenzi wanamhlanje uhambe kanjani. Asamukele ke yena umnumzana uEvan Barnes ongumengameli weNational Freedom Party. Umnumzana uBarnes sikubingelele sikwamukele indabeni sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. I-NFP ibikhungethwe inkinga eziningi kusukela kwadlula emhlabeni ukaMagwaza Msibu wasungula leli qembu. Kungani unethemba lokuthi nizokwazi ukubuyisa ithemba ukuthi abantu baleseke leli qembu ngoba kuyokhethweni? Sibingelele umsakazi, ngibingelele nakubabukeli bethu. Ubufakazi bokuqala ukuthi abantu ababuyelwe yithemba. One ukuthi iNFP ikwazile ukuba nezinkongolo abantu beNFP abakwazile ukukhetha ngokwentando yeningi bakhetha ubuholi kusukela emabranchini bakhuphuka njalo beza kunational. Istephisi sokuqala leso okufanele abantu besethemba. Esesibili istephisi iNFP bingakwazi ukungenela inketho ngokuthi beneyingxushungxushu. Emva kwalokho waphela umsindo savulelwa. Ingakho silapha namhlanje ondini Olundi sizokhuluma ngazwi linye sizolanda amathambo kanjinji sibheke nawo okhethweni. Ingakho ngithi abantu abasethemba okwesithathu efanele besithembe ngakho la esiphethe khona uhulumeni kukwanongoma kusedumbe siya excela ukuletheni intuthuko ngamazinga aphezulu. Ngeke uphele inyanga kaMeyi iZululand izobe siholwa iNFP sizokhipha amanzi empopini which has been running dry for so many years through to corruption. Ingakho silapha namhlanje. Ingakho ngithi abantu bakithi ababuyelwe yithemba siphethe unjinji all the way to 2022 all the way to 2024 elections. Sibonga kule sikhathi sakho Mr Barnes. Sithi njalo ke isimo asibuyisele intambo kwenegoli kuleli qophelo. Umbutho wezopolitiko umkhonto wesizwe ithe yanendibano nabalandeli beliqela ehluvukani ese-Econhoek kwiphondo laseMpumalanga. Abalandeli beliqela bathi inkulu baphathiswe elandelayo kweli phondo izophuma kwi-MK. Abahlali base-Econhoek badibene bezokumamela izithembiso ezenziwa leli qela. I-MK ithi yiyo ithemba elitsha loluntu kwaye bazokulilawula eli phondo emva kolonyulo oluzayo. Masithatha uNqamalala sumfake eParliament akasayoyenza ama-trial ama-finder lapha uyoyenza into ayaziyo ukuthi yini into ebudinga abantu base-South Africa. Siyasho futhi njengomkhonto wesizwe ukuthi kusene-President Zuma i-South Africa was a better country. Bakwathi bazimisela ukusebenzisana namanye amaqela ezopolitiko ukwakha urhulumente wobumbano. Sikulungele provided le party le esizocollide nayo iparty ezohambisana nemigomo yethu phecelezi ama-policies wenhlangano. Abahlali balomandla bethe baphuma ngobuninzi babo ukuzokwamkela eli qela kwaye bathi banethemba lokuba i-MK ingabuphucula ubomi babo. Asikhumbule ukuthi i-MK ngibo babo wethu labaya e-exile babuyile nyalo. They know ukuthi bebayelana. Sina sibantwana babo were taught education but nalamuhla nalokho was still being run by the Stellenbosch mafia kubo Rupert. Sifuna kuletha i-change whereby ma-student ancedakale ngetinsita tonke labakhala ngade campusini bakhona ukuthi ba-practice ku-sports netimfundo tabo tiphakame ngelizinga leliphezulu kunguloko. Zizigidi ezimbini zoluntu ezithe zabhalisela unyulo eMpumalanga kwaye i-MK ithi indibano yeli qela elandelayo izobe isenkomazi naseThabanchu. Kwinqaku lethu lokuqala besithe umongameli Cyril Ramaphosa we-ANC uthi ukupheliswa kocimicimi wombane akwenzelwanga ukuzikhela amanqaku ezopolitiko ngaphambi konyulo kuzwelonke. Sekuqenqeleka inyanga bembeli lizwe bengasacinyelwa umbane ngenjongo yokuwonga. Kwinsuku ezingaphezulwana kwenyanga bembeli lizwe baza kuvotela indlewiso umthetho kuzwelonke nakumaphondo. Abembo Mzantsi Afrika banxanelwe isisombululo kwingxaki yombane namanzi kwiingingqi ezifana nakwaXimba kwiphondo laKwaZulu-Natal.
Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa ubeyokhotha inkosi uSimgaye Mlaba wesizwe sakwaXimba. Phezu kwaloko uphose amazwi alumelayo kumholi we-MK uJacob Zuma ngelithi abantu abangavumi ukuthi basetshenziswele izinhloso zabantu zezombusazwe. Bazayibona i-ANC ukuthi ngubani ngoba i-ANC inkunzi. Uyabona kube nesikhathi la bebesidelela khona. Besithuka bekhuluma yonke into embi nge-ANC. Bangazi ukuthi i-ANC ifana nenyoka mayingavuka izokulandela and izobalandela nasemigodini yabo. uRamaphosa uthi ukuhlinzeka ngogesi ngaphandle kwezingqinamba akuhlangene nokuthi kubhekwe okhethweni. We are correcting what should have been done correctly. We are restructuring our electricity generation architecture, and we have now divided Eskom into 3 components. We're focusing on ensuring that load shedding becomes a thing of the past, and we are on the way to doing that. The incidents of load shedding are becoming lesser and lesser, and in time we will see load shedding as history. Uphethe ngokuthi uhulumeni wenza konke okusemandleni ngokuqiniseka ukuthi abaneziqu zemfundo ephakeme abangasebenzi bazothola imisebenzi. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika kwaXimba. Abahlali baseMzumbe kwiphondo laKwaZulu-Natal banethemba lokuba ivoti yabo iza kukhokhelela ekubeni bafumane inkonzo zoluntu ezisemgangathweni kule ngingqi. Okukuzana njengokuqiniswa amaphulo okugaya inkxaso kweli phondo kulungiselelwa unyulo. Iqela le-IFP beliqhuba iphulo lokugaya inkxaso kule ngingqi. Namhlanje IFP bigaya inkxaso kwingingqi yaseMzumbe ukanti abahlali kule ngingqi bakhalaze ngokucotha kwenkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo, ungabikho kwendlela ezisemgangathweni nongafumana amanzi acocekileyo, ukanti abantu abatsha bathi bafuna ukuxhamla imfundo bafumane nemisebenzi. Imingeni ejongene nabahlali kule ngingqi idalwa nakungabikho kozinzo kulo masipala. Ukruthakrutano lwangaphakathi likhokelele ekubeni ooceba abathandathu be-ANC bashiye esihlalweni kule nyanga iphelileyo. Kungoku nje i-IFP izama ukuthabathela kuyo ulawulo lwalo masipala. Njengoba ngilapha eMzumbe ngizoququzela abantu basogwini ngaphansi kwamasipala waseMzumbe ukuthi ngomhla ka-29 sicela bavotele iqembu le-IFP ngoba sinesixazululo ukudala amathuba emisebenzi. Inkokheli ye-IFP umnumzana Velenkosini Hlabisa ithi iqela lakhe lithembisa ukubeka izidingo zoluntu phambili, ukanti unyulo lovalo zikhewu eMzumbe luza kubanjwa ngoJuni emva konyulo likazwelonke. Wasakuba ngumongameli we-PAC uGqirha Motsuku Pheko ulandulele eli magada ahlabayo eqabele kuma-93 93 ubudala kwimbalelwano yokhutshwe lusapho lumtyibele njengesisele senyathe besizinikele kwezopolitiko. Igqwetha umshicileli wembali umbhali ophume izandla ekwanguye nomfundisi wezakwalizwi. Icandelo lezopolitiko ligqejwa lingatsitywa ntwala emva kokuhamba emhlabeni kweqala lomzabalazo wenkululeko ngaphantsi kweqela le-PAC yase-Azania. OkaPheko ushiya ngasemva umqela wezopolitiko lwama-Afrika, umbutho wasekwa nguRobert Mangaliso Sobukwe ze wazala i-APLA njengephiko lomkhosi ukulwa ingcinezelo. uGqirha Motsuku Pheko wamela i-PAC epalamente amatyeli amaninzi kwaye uxelenge kwiikomiti ezininzi kwindlu yowiso-mthetho. I'm saying here is that we must now be very practical with our budget. We must make sure that we are self-reliant in everything that we do to a certain extent, so that we don't depend too much on the outside world. And when it collapses, we also collapse. Asaphokoka amazovelwano nokukhahlela eliqala lenkcuba buchopho eyayizijule ijacu kwinkululeko ye-Azania ukusuka eKapa ukuya eCairo, izwe lethu ma-Afrika.
iStandard Bank iqinisekile ukuba ilicela umngeni bango ngakuyo lifakwe ngobemele ukuxhamla kwingxowa-mali yengozi ezindleleni iRAF uNeo Mureki noye waphulukana ne2 million rand ekutyholwa ukuba ifakwe yile bhanka kwiakhawunti engeyo yakhe. Okukulandela ingxelo ye-SABC kwiveki ezimbini ezidlulileyo ngorhwaphilizo lwenzeka kule ngxowa-mali. iRAF ithi isebenzisana namaqela eHawks nawecandelo elikhethekileyo lezophando ukuphanda ngale nyewe. uNeo Mureki ushiyeke imbanguza isakufumanisa ukuba urhwatshilizwe izigidi ezimbini zerandi ebiyintlawulo yeRAF. uMureki waphulukana nomsebenzi emva kwengozi eyamehlela ngo-2019 eKlerksdorp. Wafumana umonzakalo entloko kwaye uquka isibhedlele ukufumana unyango. All the time, every week. Kulandela le ngozi ndikhathazwa yintloko kwaye andikwazi kusebenza kakuhle. Impilo yam ayisafani nakuqala. Umrhanelwa ominyaka 16 esingene kwiakhawunti yakhe esisichwentywe kunye notyholwa ngokuba umfake kulo mkhuba bajamelene namatyala orhwaphilizo. Amagqwetha akwanobela abanga ngelithi ngawo afakele uMureki le mali afaka ibango lomdliyonga kwiStandard Bank beyityhola ngokungakhathali. We believe this as a reputational damage to our firm and then the entire legal fraternity. iRAF ithi iyaphanda ngale ntsumantsumani ikwathi ngalibuyekeza ixhoba lisawuqukunjelwa ityala. Indeed, there is a recourse. The case is obviously referred back to us, and we work very well with the law enforcement agencies, including the Hawks, the SIU, and NPA. Kanti ngapha iStandard Bank ithi koske ukhawukayo yona ayizingeni mntakabawo kwaye ithi ayisokuze nanini na yalukhuthaza urhwaphilizo. Isoleka ngelithi iza kulicela umngeni etshatshalazeni elibango. Urhulumente waseMpuma Koloni uthi usekwiphulo lokuphelisa izindlu zangasese zemingxunya nezikolo zodaka. Ingolubaphathiswa yaseMpuma Koloni uMnumzana Oscar Mabuyane ibithetha ngethuba inikezela ngesakhiwo esitsha sesikolo samabanga aphakamileyo kwilali yakwamaXhama kuCentane. Kule minyaka emihlanu isebe lezemfundo lephondo lakhe izikolo ezintsha ezingama-98. Esi sikolo sitsha sityabule i-107 million rand. Inkqubo yokwakhiwa kwezikolo kule minyaka mihlanu edlulileyo ijonge ekuqubiseni nezikolo ezingekho semgangathweni. Esi sikolo sitsha samkelwe ngezandla ezishushu luluntu kwaye liwaka labafundi abazoxhamla kuso. Abafundi bona bachulumancile ngeli nyathelo. Ufumaniseke ba iklasi nemingxunya xa kunethile iklasi izodama amanzi xa unyathela amanzi azothi gabhu kwayo emadolweni kwabanye kunyanzeleka ba bahambe because abazukwazi and abahlala kude so ke abazukwazi ufunda basuke ngapha bazofunda kwi learning conditions ezinje angathi uzokunyuka wona because ngoku sinazo zonke i-materials zofunda. Ukanti nangona samkelwe ngezandla ezishushu kusadingeka uphuhliso kulo mmandla. Ngokuqinisekileyo ziseninzi kodwa ke akufani uthi cwaka kuba umzekelo ezinye izikolo kunzima uya kuzo ngenxa yendlela. Esinethemba ke kuba ngokuthethisana nephondo nomasipalathi bethu kuzade kulunge kuba asifuni ubona lento yabantwana uthi abamka nemilambo otishala bakwazi esikolweni ngenxa yemo zendlela. Usenjalo urhulumente wephondo uthi uzimisele ekusombululeni ingxaki ezijongene nesebe lezemfundo. Sisusa izikolo zedaka bendingapha eNtabankulu nakuQumbu ndabona umsebenzi omhlu wenziweyo phaya iprogram karhulumente yethu yeACID. Zonke izikolo zodaka siyazisusa esingekafiki kuzo siyeza kuzo. Ijonge ukufumana omiyinge ka-85% lwabafundi abazokuphumelela ibanga leshumi kulo nyaka. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC kuCentane. Njengenkqubo yokuphokozelana ngenkcubeko phakathi kweJamani neGeorge eNtshona Koloni, abafundi abasuka kwilokishi yaseThembalethu bamkela abafundi abasuka eBerlin. Le nkqubo yokutshintshiselana ngabafundi ijoliswe ukufundisana ngenkcubeko nokuqaqambisa ubuzwe behlabathi jikelele. Abafundi baseJamani bachitha iveki ezimbini kwisikolo iThembalethu ze bahlaliswa kumakhaya. Akuthathanga thuba lide amaJamani aqhelana nobomi basekasi. Le yingcinga eyeza nomiwela lizwe othi ilokishi yaseThembalethu likhaya lakhe lesibini. It could be that next year's one class from here goes up to Germany and another comes down here. So bachithe iziveki ezimbini befunda ulwimi, izithethe nenkcubeko yakwaXhosa. They were also very nice
beautiful from the outside and from the inside. There was some food I liked and then I less liked, but it was okay. So that's different culture. uDaria ebesingethe izandla ezishushu zosapho lakwangedwa. Benhleli naye yasihleka kumnandi like yasifundisa nocula. Izinto sizenza differently apha eSouth Africa than eBerlin. So umzekelo apha asinashawa, so ufumane opportunity uba makavase eVasco Mini, which is ebengayazi. Nathi sizamile ukuthi sifunde ngakuye, nathi simfundise ukuthi izinto zalapha endlini sizenza njani. Abaququzeleli bolutyelelo bathi banethemba lokuba luza kuhlwayela umanyano nokunyamezelana sizinhlaba ezahlukeneyo. Umuntu ngumuntu ngabantu, and umuntu even if umuntu ungapha kolwandle or umuntu lapha eSouth Africa, abantu bangabantu abanye if they come together. Indaba ezimnandi zezokuba kwinyanga yesilimela abafundi basethemba lethu baza kuntingela eBerlin nabo beyokunqamla kwinkcubeko yamaJamani. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eGeorge. Masixha kuloo ndawo indaba zipheli mawethu ixesha linomona busuku benzolo.